Omorpur block ni BSA chairman Sanjoy Jamatia Tipra bodol ni wngwi samung khlaiwi tongmani koksilsamung tisawi bono BSA chairman ni achukthai yakarwi rwnani sanmungo kwrak salo Omorpur BSA chairman ni tangnogo khakrebwi rwlaikha BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Aboni logi logi tikhlai khibijakha bini khotolni doglamo khachijak BSA chairman Sanjoy Jamatia ni name plate. Kwrak salo achomsa Omorpur block ni BSA tangnokno khakrebwi rwmani bisingtwi khadumani phunuklaikha BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Borokni koksilsamung Omorpur block ni BSA chairman Sanjoy Jamatia Tipra bodolni wngwi samung khlaiwi tongo hwnwi. Oboni bagwi bono BSA chairman ni achukthai yakarwi rwnani sanmungo kwrak salo Omorpur BSA chairman ni tangnokno khakrebwi rwlaikha BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Oboni logi logi tikhlai khibijakha bini khotolni duglamo khachijak BSA chairman Sanjoy Jamatia ni name plate. Borokni koksilsamung block ni BSA chairman Sanjoy Jamatia Tipra bodolo hapmani bagwi BJP bodolno kebengwi samung khlaiwi tongo hwnwi. কেন তালা দিছেন? আমরা তালা দিছি, তারে ফেলে দিব। কেন? কি কারণে? কারণ আছে। কি কারণে আজকে তালা দিছেন? কি কারণটা কি? তারা আমার সমর্থন দিয়ে কাজ করে না। তারা কোন দলের সমর্থক? তারা সমর্থন আছে মথা দলে। আগে তাইনে কোন পার্টি করতো? BJP party. এখন মথা হয়ে কাজ করে? হ্যাঁ। আমরা এদের সমর্থন দিতাম। এই অভিযোগে আজকে তালা দিছেন? হ্যাঁ, এই অভিযোগ নিয়ে আমরা তালা দিছি। Hani bangwi chwng o BDO office o tala rw. Hingke tei samung homung gram village committee rok khe bo chwng je hani hai salai phai dai dabi khaimani ne bole putong ya. Ar oi Tipra Motha rok phai bole bising basa khe samung adai khe roi roholai. Hani bagwi chwng salai ni bagwi no bo office no bo tala rw. Khwtwng bo chwng tong obo ADC nirbachon ya sani phano khwtwng bak di hin Sanjoy no hwlaimani. Aboro khwtwng baglai ya khai si ADC jokhon Tipra Motha hin phaikha, khwtwng bo loge loge khok hui jai sa khai nanglaikha, kebo Motha ba sani pha nangla, kebo sa nangla, kebo aja rok phano jak hai rok khai durniti khai. Hani bagwi no Tipra Motha sorkar birodhi sinai tma sinai bo hai sing sibo. Hani bagwi no chajak yagwi chwng ta phaiwi chini BJP pokho thai bono tala roi rok phailai. Somosya kwbangma nukjago, bahai khe somosya o to. Patimungni koktwma mankheno block tangnogo thangwi sogwikha Omorpur Birganj thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।